dekíba Rohingya Vision News. Aijja 29 tarík March 2014, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Bormar babote UN or torfótti insáni hókor hás nomaindare zimma barái diyé arek bosórolla. UNFPA ttí nelai diyé elannama. Mongdor elakar mazé asé oinor hamlar andacá. Hóboror kúlasa. Arkanor rajdán Ekkafot dec bidecor emdadi ofis ókkol edde ére ham gorédde ítarar gór ókkolóre ektorfiya hamla goríya Mog edde thuor ókkole hangamar sáte sáhar náhar gorí sá saman ókkol nuksan gorí félaiyé dé hárkot gorí baade militari edde fulic ókkole rasta gárar mazé fara di raikké. E hárkot baade dec bidecor emdadi dai bidecitte ókkol Ekkafottí neli Rengun giyé goi. Bar decottí manúic ziín beraitó giyé íin aijjó asé. Gelle bicíbbare Ekkafot hangama gorédde etolla fulice bonduk salai manúic círa citta goijjé dé ére 11 bosóijja miyalafua ekzonor gat guli fori dhaktorhánat bokti goijjíl. Lekin foran basai nofaré. Hom az hom aró ekzon manúic gail óiye. Ekkafor hangama goróiya ókkole 29cán gór, háñttuwa gudam, 22cán gari nuksan gorí félaiyé buli Bormar telibíconottí elan goijjé. E mamala ín Borma hókumotottí zimma loibálla insáni hókor torfótti Amerikar nomainda ekzone hókumotore zor diyé. Ekkafor mazé hefazoti intezam furafuri nái dé etolla edde kanun insáfor bolbola nái dé ín baade Arkanor mamala ókkolore hál gorí fare fán zendilla hárkot ókkol óiye ín ar no fán U Thein Sein or hókumotottí zere zendilla karwai gorá fore goríbar wokto barai giyói buli elannama ekkánor mazé likké. Beci deri fán tike dé dec Torkir intezam edde cántir halotor intezam goríballa yó elannamat likké. Amerikat asé dé insáni hókore nozor raké dé daiye yó Bormar mazé dhaibandi ektorfiya hangama goré dé ítarar bolbola bori hamla gorí nofaré fán aiyédde Tgong Siñí hoó dé manúic gona sensasor intezam ókkolore wokto lari don sá buli gelle háilla niyalaiyé dé elannamat likké. Ehónor hóbor mozin UN or insáni hókor konsele Borma, Uttor Koriya edde Iranor insáni hókor hás nomaindar zimmare arek bosór barái diyé buli hoi United Nation Human Rights Council e elan goijjé. Yían baade Arkanot asé dé Rohingya ókkolor halotor yó sinta gorédde yían zahér gorí baade Arkanor mazé insáni hókor hélaf jurum gorédde íin ókkol takid gorí duniyair muúntu aníbolla United Nation or gelle háillar ijlasottí faisala goijjé. UN or nise ham gorédde tonzim uggúa UNFPA ye Arkanot ektorfiya hamla edde Tgong Siñí hoó dé manúic gona sensasor babote elannama ekkán niyalaiyé. Elannamar mazé Ekkafot dhaibandi INGO edde NGO ókkolore hamla goijjé dé etolla UNFPA ye odorbare sinta zahér goijjé. UN or insáni hókor loi mili intezam edde zimma loiyé dé nomainda hísafe Arkanor insáni azadi edde Torkir intezam gorédde tonzim ókkolore Bormar hókumotor torfótti hefazot goríbolla dorhas goijjé. UNFPA mazé ham gorédde ítara bekkún borabor edde hefazotor sáte asé. Halot mozin UNFPA mazé hámaha zoruri lagedé ítarare rakíbolla faisala yó gorí zaibou buli elannamat likké. Aiyédde háilla sensasor mamala loi Arkanot hangama foida óibo hoódde hóbor loi UNFPA r torfótti bicí sinta zahér goijjé. Elanor mazé dec bidecor niyom mozin insáni azadir dostur mozin edde UN edde emdad doiya ókkolor iccár buniyador uore Bormar hókumote sensasot fottí zon hissá loi fare fán wada goijjé. Domki ókkol ektorfiya hamlar zoriya wada ínore hátir saiyéne borti gorí nofaribó hoiyó likké, mani wada bángi nofaribó. Ar sensas gorédde ítaradde sensasot hissá lodde ítarare hefazot gorí dile toi sensasot biccác gorí fare dé endilla notija nilibó dé. Zetará sensasor juwab de, ítara juwab dite nizor gare nize hefazot asé dé yían mehsus gorí fara foribó, ar juwab leké dé ítarayó biccác zai fare dé endilla Zendilla juab de endilla lekí za foribó, honó dhílla dhomki edde dhor no táka foribó hoiyó elannamat leikké. Endilla halot Bormar hókumotottí toiyar gorí diya foribó. Ar hókumotor edikar ókkol hefazoti intezamor bahana dahái dec-bidecor niyom ókkol, insani hókor dostur ókkolore bángi no faribó. Fottí zonor azadire zamanot dede mamalare niyai mozin intezam gorí diya foribó de endilla honó tonzim, honó state baki no táke fán borabor gorí census gorí za foribó hoi elan goijjé. Bangladecótti Bangla Mog hodún hátiyar loi Mongdor elakat goli 10 nomboror hefazoti gañtir elakar Mogfara ókkolot goli táikke buli hóbor pakka gorí faijjé. Gelle 27 tarikot Zimonghalir gañtitti Kuar Bilor Rohingya ókkolore fara mazé fara no dibálla mana goijjé. Ze fara doiya ókkol ektorfiya hamla goríya Mog ókkolor lorasorare nozor raké ar farar uzu hamla goríbo de ínore huñcarir sáte nozor raké. Zehón farailla fara doiya ókkol dur dóri táikke hefazoti intezam goróiya ókkole uore mikká bonduk solai hóbordar goijjé. Farailla fara doiya ókkolo nizor górot nize zagói foijjé. Toi bade thar faiyé de Bangladecótti hátiyar doijja Mog atongwadi ókkol goille de yían. Ar ítara gañti mazé táikke Mogfarar hañsé asé de Rohingya farar fara doiya ókkolore duñrai di baade atongwadi ókkol Mogfarat goille goi. Ehón Rohingya fara ókkolot oinor hamla de oinno hamla ókkolore beci sinta gorér. Iín óiye de Mairafor report.